Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai kepaîkeu zie 4 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District, Umrangso ge Dalmia Ltd gu Phase 2 project tâtewbe bam ge nzenai kam mai hegî nchat 6 ze minute 30 aigum hie ge nnum mak lui suibe gene petâu siabe dau ze tower crane kaukeube gene mina hang mengeume chai di lei ze acheu zai mina gekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Rescue teamme bau du chipau bam ge wangchang ze la lei ze kacheu lei. Aipau marasam nsa raube hie ge ze mina hang dai ke kahezam mei zai ndaitewbeibe ziegene chige accident tew ra hangge chang meibe ze pelam chî mak bam rei lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram North East State be bam cham cham, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Nagaland zaine Myanmar kedei gene du anui Nagame gu bebau bamme Naga Hohome ne Indiaram gu central government ze Naga political issue, anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge peting ketieme ne tew nchi mak ze kakleube bambe ze kelo ze pie ze ning tinggeu gu ze tew nchi gai ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zai anui Naga Hohosme ne Indiaram gu central governmentme ze anui Nagame gu kakleube lam ge chi chang gai ze kekiambe sam pei chang gaibe ze tingkum 2024 gene 28 kechang hangge Naga Hohos First Federal Assembly Dimapur ge bambe gene pei chang gai lei ze kacheu lei. Zai chime ne du misongga ze la lei, acheu leuse du chimangme hangge North East State Nagaland ge pelane district 11 la lei. District 11 bambe ge ze hezat kecham cham Nagaland lui ge hezat 16 la lei. 16 bambe ge ze hezat dibe ze 15 zaine cheibe sub-tribe ze kat, sub-tribe zene Kachari lei. Zai Nagaland lui ge hezat kecham cham bam ze Konyak, Cheng, Sangtam, Yimchunger, Khiamniungan, zaine Chakhesang, Pochury, Angami, Rengma, Kuki, Zeliang, Kachari, Lotha, Sumi, Ao, zaine Phom hezatme lamui lei. Zai Nagaland ge pelane district 11 bambe ge ze district kecham cham ge hezat kilangbe ze Mon District ge Konyakme ne ki lei. Chipau chângge Tuensang ge Cheng, Sangtam, Yimchunger, Khiamniungan hezatme ne ki de lei, zaine Kiphire ge du Sangtam, Yimchunger zaine Sumi hezatme ne ki lei, zaine Phek District ge ze Chakhesang, Pochuryme ne ki, Kohima ge Angami menai Rengmame ne ki, Peren ge Kuki menai Zeliangme ne ki, Dimapur ge Kacharime ne ki, Wokha ge Lothame ne ki, Zunheboto ge Sumime ne ki, Mokokchung ge Aome ne ki, zaine Longleng ge Phom hezatme ne ki lei. Zaine North East State Assam ge anui Naga hezatme kilangbe ze Dima Hasao District gene kilang lei, Zeliangrong hezatme ne. Zai chipau chângge Manipur ge anui Naga hezatme kilangbe ze Manipur ge anui Naga hezatme pebâm kecham cham ge lung rarep ze lamui lei, acheu leuse du seuwangbe ge ze Tamenglong District gene anui Naga hezatme kilang lei ze kacheu de lei. Chipau ruge ze Zeliangrong hezatme benai Tangkhulme ne ki lei ze kacheu de lei, Manipur ge anui Naga hezatme bambe ruge ze. Zai Meta AI ne ranggaibe ge za anui Nagame hangge Kukime ze du lutei gaibe ngau de lei. Anui Nagame ruge du hezat dilangbe 16 ze Meta AI ne rangbe ge ze, railangbe ge Angami, pakenabe ge Ao, pakechum ge Chakhesang, medai ge Cheng, mengeu ge Khiamniungan, seruk ge Kuki, sena ge Konyak, deset ge Lotha, sekui ge Phom, 10 ge Pochury, 11 ge Rengma, 12 ge Sangtam, 13 ge Sumi, 14 ge Tangkhul, 15 ge Tikhir, zaine 16 ge Zeliang lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du sub-tribe hezat kecham chamme du larei lei ze du aige Meta AIme ne raw gai de lei. Zai chuna aige kiakeu zaine salia gaibe ramme leine ze Google, Wikipedia gene pi lu ze sakeu de lei. Samaube nchui ramme zaine tau makbe nchui ramme bam zaina comment section ge du nangnui correction tew dau dui lei kacheube du rang gai de lei. Zaine Bangladesh kedei ge Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina governmentme bau ze protest tew ze kanggibe ze chuna riachang ze sau mak ze bam de lei. Chipau ziegene Bangladesh kedei gu government ne Bangladesh kedei ge social media platform kecham cham Instagram, TikTok, WhatsApp, YouTube zaine Facebook ze nam ze kamto ne lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge kedeirei countries pebâm kechâm châm zai chipau ruage du Bangladesh, Nepal zai China kedei gene du pesie hingdie makbe gene Manipur ge gut changbe tuipatbe ze 10,675 me pesie hingdie makbe gene Manipur ge gut changbe tuipat lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state gu assembly ge sa lei. Zaine Manipur ge Kuki hezatme kiebe bam gene Assam Rifles sipaime ramme je luto lu ze CRPFme je kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge Kuki-Zo hezatme bau ne lu gai lak ze nggi ze Kangpokpi District ge nzenai kam mai ge protest tew de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Kuki-Zo hezatme kiebe bam gene Assam Rifles sipaime ramme je lupat lu ze Indiaram gu sipai CRPFme je lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Rifles sipaime ramme je Manipur gene Jammu and Kashmir ge hênamkia sipaime ramme je nggi ra hangge lang gai gu lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene Kuki-Zo hezatme ramme ne lu gai lak ze nggi ze protest tew de lei. Zai chirunne mak ze Kuki-Zo hezatme gu MLAs mina hang kereume ramme ne du Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je peize Manipur Kuki-Zo hezatme kiebe bam gene Assam Riflesme je luto mak ra hangge rang gai lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Mizoram ge kedeirei countries pebâm kechâm châm gene zai Indiaram state pebâm kechâm châm gene penui ki ngga ze lunghereu ze wang ze nseukume ramme je pie ze ning tinggeu ra hang Indiaram gu central government ne kecharangkâng crore 10 pei gai de lei ze kacheu lei. Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze du pesuibe sam pei gai de lei, tattibe kapaîkeu hezie kat mai ge pe ki gene. Zai Mizoram gu Chief Minister ne Home Minister ze du ngau meeting hero bam ra hangge rehei gai lau ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Manipur kakleube patbe bam gene tribal hezat leine gu Indigenous Tribal Leaders Forumme ze. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong ge late PK Daulagupu Memorial First Division Senior Football League henaikum tingkum 2024 hang nta kahelitbe ge chuna anui Zeme gu team Zeme United Assamme bau ne point ilangbe railangbe number 1 ge la lei, pakenabe ge Copa FC, kechum ge Blue Hills AC, medai ge Zeme FC, mengeu ge Dima United FC, seruk ge Evergreen Club, sena ge Kukistan Club zaine deset ge Saron YC me bau la lei. Zai Assam ge henaikum â anui Zeme gu team kantabe ge pelane ntua tat tibe ngau de lei. Chipau ziegene anui Zeme kantabe ge pechâng kena ge du ntua tat bibi bam ra hangge chuna anui Zeme gu team kena sap ze bambe Zeme United Assam benai Zeme FC me bau kanta tabe mai ge mipum kanruam leine â penui ran tew nchi gai zaine penui je nga gai acheu ra hangge wang ra de lei. Zai chuna tingchu gu news kangkingme leine je hegî gu news ze du ngking gai de ra hangge kiam gai de lei. Hegî gu news ge du kedeirei rasam yibe siabe misongga ze liakeu dai gu lei. Aigene namai paîkeu hezie 4 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.